Hello everyone. Tabuk chwng kisa berai laina nangkha. Mainly official samungni bagwi. Hwnkhe sab bai hinwi uansuk mano. Hello. Hey, hey, let's go. Tabuk khe gari kariya kho. Tabuk khe scooty bai thanglai tongo. So, gari buphuru gari sai biya. So, thanglai gana tabuk. Let's roam a bit. Jampuijala thangwi tongo tabuk vlog o. Hwnkhe vlog bo khaijak ya balo kha ba. Kisa norok bai kok rok salai hwnwi vlog khailai hwnwi nai. Tei waisa vlog shoot khai tongo. So, yeah, thanglai gana tabuk nai tong no vlog no. So, we have reached to Jampuijala block, as you can see. Chwng tabuk o jaga documents rok kisa submit ako khainai. Chini kam paikha khe phirogwi thang phinai ta. I don't know khorang bahai wng tong. Khorang khe kasa kasa ya sai se maya. Phiya ba khai tongo vlog. So, chwng tabuk SDM mo kisa beralai tongo. Borok je borok malaina phaimani borok sok phaiya kho kwba. हाँ, चलो, वो बोलना था ना। हाँ। Takarjala वापस जाएगा, उधर कोई दे देगा। Bra, chwngla joboi sogoi tongkha. Abolo, a boroklo Takarjala siko bra. Hello. Mara kharap ang. তুমি আইতাছো নি না? Wow. Supply thanda. Hello, hello, hello. CSC center bangkha o area o. Pura hai CSC center mang chwng tong sisi da phano. So, chwng tabuk SDM office o sokphaijak kha. Nasinglai tong. Bohok wngkha bohok. Same here. খনিজ পদার্থ। Hey, self respect. Hwnkhe chini samung paiya kho. Tabuk chwng kagoj potro kwlangwi nai, chini samung paisinai ta. So, yeah, nai tongdi. ये जो फूल है, घर में जो बहुत बड़ा है, छोटा छोटा है। ये वाला। So finally the walk from Jampuijala is over. Hwnkhe tabuk haino hai chwng thangwi tonglaio Jampuijala ni. Saimanya khorang bahai, but ang je kok samani sawi tongo. Hwnkhe tak chwng thangnai, boro thangjak thangya saimanya kho. Norok nai tongdi, naite naite norok saimano so. Yeah, thanglaiganai. Let's go. So, chwng tabuk thanglai tongo, eko, thangnai Paliabanga ni berai khiri thaio. But chwng sarapsa haino habwi kisa naithanai bo waisa nukya khobra. Hwnkhe bono phunugwi chwng thangsinai tongo ta. Hwnkhe, like, yeah, nokno ta aro phunugwi chwng thangsa berai. So, মানে अगर ऐसे रखा तो ना। Sokphaikha chwng. कैसा है? मस्त। वाह, वाह, वाह। बुक बेचेगा अभी ये। WhatsApp भी नहीं है। Google Meet। मेरे में स्पीकर लग रहा है। वो इधर तो फ्री में है ना। ये वाला तो। कौन सा? ये वो वाला, पानी वाला। नहीं, सब बुकिंग है। कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? Chwng sokphaikha, ang to oro bar bar no phaijak hai phano eko. Da Samarjit waisa phano phaiya kho. Hwnkhe buini no nuktiri bo phaini muchungjak tiro ta, hwnkhe tho hinwi twi phaikha ta. हाँ, ऐसे देख सकते हैं। वहाँ पे फोटो खिंचवाने तो खिंचा सकते हैं, वो ऊपर चढ़ के। खाना पीना नहीं होगा। हाँ। ए, जब हम आए थे ना, ये वाला रास्ता नहीं था। ये तो ये टिकट कलेक्शन कर करके। हाँ, देखना, जेसीबी से पूरा कटवा के ये रास्ता बनाया है। Gari bangsukha. Yang ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, hwnkhe room so at, noita gari total. Ba, gari hai burung burung gari kora ekdom. Yang ai video khaio. Chwng srapsa. Bono phunukgani famous emne. ए, ये अभी अभी पानी भरा है। हाँ, वही तो। ये पहले पानी यहाँ पर नहीं था। जो वहाँ पे है ना, जो, हाँ, क्या बोलो, बेटल नट का जो पेड़ है, वहीं तक आता पानी। ये रबड़ ना लगा के ऐसा कर लिया ना। Tabuk chwng oro srapsa relax khai tonglaio. कैसा लगा? मजा। मजा लाइफ। मजा मजा। But Makheno tain sani tak turu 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 bebak rang, bebak rang pora. Gari aswk khe rang, rung aswk khe rang, chana khe rang, bebak rang. Nothing is like available without money. गरीब लोग इधर मत आओ भाई। ए, वहाँ पे जाएगा क्या? क्या, कहाँ? हाँ, यहाँ पे। वो गए? हाँ। चल तो बैठेगा। थोड़ा बैठ के जाते हैं ना। इधर सा। Tolani gairingo kisa asugwi nogo thalai naikha. है ना, यहाँ पे dustbin. Dustbin, broken dustbin हो गया अभी। So, tabuk oro srapsa gairingo asugwi relax khai tonglaio. Srapsa relax khainai thangnai oroni. Pura tongthokjak sugo bo oro phaiwi. Moja, moja. Abse samung, samung twi phaisaliya nini. WhatsApp install करेगा? क्या? WhatsApp। Install करेगा? नहीं करता मैं। आज ही। Srapsa relax khai thangsinai, but risk tongo o jaga ni, mobile rok kwlai thangkhe. बस तेरा। So, finally, chwng phiroklai tongkha। कैसा लगा तेरे को? बढ़िया भाई, बढ़िया। Next time खाना पीना लेकर आएगा सब इधर। Chwng pura next time picnic khaikhe phainai. Aphuru nono haino nuknai tei vlog iko. Tini ni haikhe na haikhe. By the way, chwng tini ni kun planning omo hayo kwrwi. Chwng tini tamo Jampui o SDM o samung tongmani thalaimani. SDM o samung paikha hwnkha khe Takarjala twi phaina nango chwng to. Hwnkhe paile bangwi Takarjala to lama kwcharo se. Let's see. Habwi ni alai sinai nini habwi phailaikha ta. Ang to nukjak emne. But da Samarjit nukya kho ani bagwi. Bono phunuknai ang bo berai tei vlog bo jate hinwi phaimani tei ko. So yeah, chwng tabuk thanglai tongo phiroklaiwi. And lama rok kwbangma samung tongkho norok jotono, jotono samung chanai jani khe ang bono phunukano. Chaya jani khe phunuklak. So yeah, let's go. Thanglai tabuk. Let's have fun. Hotel में खाना। इसके साथ घूमो तो सब कुछ मिलता है भाई। शांति, शांति। खाओ, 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 खाओ। ए, चाउमीन। Bo pura Tiprasa rok mo beng sa bo. Kun ihi hinya. Sagana bai, olo malai ne. So, hello everyone. So, nogo phaiphuru ang vlog khaijakliya because I was in hurry. Belai no lerjak. Tamni hinba kwchak tin twijak. Tabuk thok danani thangwi tongo, thok phai rwkha Golaghati bazaro. Hwnkhe Golaghati petrol pump thok phaiya, hwnkhe ba, "Tei tamo bo noi, kono to." Nakha na oi drum pai, drum digest tong phai, burung burung. Petrol pump rok laga tina 100 kana ya. So yeah, tabuk thangnai. Nai toni chikon de logi tongo. Bobo koyekta shoot khai na aro petrol pump o. So yeah, thalai gana jabo. Let's go. Hello guys, this is Puangti. Hello guys, line, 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 tabuk. Hello, guys, ko Puangti ta hande. Hello, hande ta. Ih, kaya pun photo phai na hai. Bro. Puangti. Ayang nasib tongkha malik. Tula, tuya, tuya. Guys, guys, ang khinam sumani hamwi thanga. Hamwi ma thangkha. Guys, finally phaikha. Sere phukai. Tak, tam doi phaya. Guys. Udi Puangti. Kinaro musukjakha po. Bara sukha. Hajar kaisa ni daina, hajar kaisa ni. Tak nogo thani tis phainai. Bai phaija. Ha? Bai phaija. Nugan la tang nogo soigena la tho. Ge Allah ri phaija phurke. So, chwng petrol na baikha, tabuk phirogwi tonglaio. Petrol na phuru bahai norok nugwi mankha na chikon di vlog khai tongo na ang nuhuro kisa to. But bomtike vlog khai tong ang saimaya. So, yeah. Chwng tabuk thanglaiganai. Chikon de gwnai and yang oi ko tolao drum paisa. Bike ni tabuk jotono ben drum o tiklai hai nai teisa nang bai nai. So, yeah, thanglaiganai. business choli tongo. Ani own business. Kemno phalnani ya. Ani nong borok no ang phalnai, bini baba no phalnai. Mainly mo backup se, because backup narwgwi ma tongnai tabuk risk tamjini wngkha, future o tamjini wngthang kebo saimanya hai diba. Achomsa swkang se petrol kwrwikha kwrwikha wnglai bwswk hoirani nanglaikha pura ang. Bishalgarh chukti, Bisramganj chukti, beng naitokha petrol maya. Agartala simi thangya, Agartala khe hachal maya diba, hwnkhe Agartala petrol nang thang hwnkhe ang o jaga black o pai chalwi tongmani chaphinai. So aboni bagwi tabuk ang backup narwgwi tongo tha. Ayo, asim paithok da. Nang thai diba? Do. Dili walo hai da.